Sabula wati le tuipi le wa futuri tu la ono in le vai ngole tai ao. Ava Talofa tu il so fa mal malo le tatu wali o Kristo il rita fo le rita o le limit ma tu fie. Ya va tai le ngale le o le li o le wa tu te ma yelo so fua so vola. Ole fai e ona tātou ta whēloa e mawhitapa I lunga o pe au manga ngaro lea. Ni tau, ai whatalo whātu a whai ona nā whatai mlei fo mai a whai pē fo I ona nā whatai e ala. E anga whapenala whatalo whātu I a toi ni tau. Ia oa mai ni tau. Ma o le talitonunga ia ma le mawhawhau. Ia o le usu mai ni tai au ma lo mlei fo mai. Ia o se wavenga mua lea le tua I lo soifua ma lo wola. A wai tātou te momoe, kako le iloa pe kako ke o mai linge ia so lua. Le ima se o tātou na silo fia pe iloa. O lea o le a tātou haulia le a so lua. A ina upupula e kako makarkai au. O kako vaia lea o le angalei o le tua mu kako vaia le lalo langi fofo. E on tātou whapea, whaftei le tua I lau venga I le soifua ma le ola. E patala whātu I le rei tai au, I wompanga masani, I tutum langa le lua apisi, Talofa Samoa. Iei le talitonunga, ia na Samoa, ia se whainga marolonga to whimali ma le file mu, I le pōna pō, le ho tātou usumai nei tai au, ia le lofo le li. E ui ai na tātou langona le vai, ma langona foi le whaatutu ngata o na o le tai au. Ia e le mawhai lava o na tu uai ia le tātou ngā luenga e māsani ai. Ia o le tātou usuane, ia ua tapena le whanau, tapena mea uma, o le breakfast ma vaenga uma, a o le I hanga I mai I ngā luenga o le tai au ma le nei yaso. O le aso lua le nei, la aso lona se fulma fito o basino Februari, le ritu sanga lua afe lua se fulma le ono. O le fo ua savare vali mali lava I aso le nei fo I masina, ma le ritu sanga, pe a tatou fua I ai. Aso se fulma fito le nei su valu su iwa lua fulu kasi, kusa le vai aso fau la se lua se fulma fito lua valu, e uma le masina le nei o Februari. E uma le masina le nei o Februari, I le aso to nai o le vai so fau o le winga lana o le whaamtelanga leu te whai atu le nei au. Ia o le vavele na le wei isa o le kala leu kuori. Ala le vavela le na. O le ulua I aso o le masino mati o le aso aso mua I le winga le aso sa mua fo na. Ia o le nei fo o le na fo masina la tu ia ai. O la se lua se fulu faisina pupu le te sanga na tau pe afo ia so kalena lua se fulu valu aso le masino Februari ia le te sanga lua fe lua se fulu mleono o le se fulu le fa mo la fa tonu ina fega palota la titi le tu malo palota o vasingana numero lua ma le tu malo palota sa fata numero tasi aso lua se fulu fitu no wingola so rile ala so lua se fulu lima ila so lulu o le aso na o le palota momua po le pre-polling ia ai o le aso whareile o le tātou polling day po o le tātou whainga palota I tumalona e lua ia peo isi na vainga lo ier kalena o le neitau sanga e lua afe lua se fulu mo leono lua se fulu valu i loa le astona I le aso fo ia tāu nunga fo ila ia o le nei masina e wha malo le usu malo fo ilo sa I le nita e au ia o a mai oe o a mai sio wa inga e wha pe fe mai le tulanga fo ia I la usu ane le tai au e ini au wha alongona le lei e ini au wha alonga wha le lei ni au wha alonga wha alongona wha le tonu ia e ia le upu masani fo le pepesei le au whailotu na o le tua le tani o so se tua inga wha fita uli a whai ue alane ia e langona le mai vaenga mo wha pena a whai lavo se koe ngā mai fo inga le mwhaiinga e saul whawhenga lunga. Ia, vili lo leo le whanoi mai. Whai o se mai fo lele ona o le whatoa ala, o le mai mai fo lele pe o le mai o le tai au. Fo lele ngalo usi fo aki ngalo ulu koe ke a ngai le ka leiva. Ia, whamalo si mai le ngā luenga, vai se panado se whai sau inu manga, ia tere ia ngai mai le ngā luenga ni ta amala nipo. Ia so, o leo toi luas fo lima bilita le ton ta leo le itu la ia fitu tātou telefon me vai whanua I lo na ulua I wha salaluina ma le vaenga o telefon.
Vai fia tu ia te nari tau tua, peso whai ngoina whi mai oi au e. Pāwewhenga mai a January tautua, mana pesele rā whamai oi au e, o le lau lewa o te le kea tai e wale te Talavatu le lei tai awhau, good morning everyone who are watching and also are listening, tuning in to the radio 2AP this morning. Talavlava, good morning. Ma lo lava le sai ya mai ngā wenga o le fo ya sa ma lo le pale. Ma lo fo ia le tutua o le ana ngoi tua ngā luenga o le nai te ngā lue ai, le ana i tua ai ngā luenga o lo whai ai lau tutua, ia avele nā mavi inga o le tua. Pe e ke te ufale, pe e te tunuti, pe e te tausitama, pe e te tausitangata mātutua, manatua o ngā luenga uma o whaamanuyanga a le li. Eoi, o whaamanuyanga le li. Aua nei e manatu mai lau ngā luenga po e te tūtūtu o le lole fo le la wai la pisi tu lo le ngutu le afi le tai au. Aua nei e manatu whaatau wa. Tātou fo i tangata mata ma tangata fo i le whai upu. Wai
Ele te tai au na misi na mea, le ua pasi atu nei le loli ala tau whai, mai nei tama i tua le loli la pisi tu lou le wha afonga, ala hua ua whai tana mai woi. Mai ala le rifia o le lei, ala le, to inga wha longona ma tua inga ma fofonga wha pena, ele tai ona, ona mana o ia ile tua. Ia o tua inga ma fofonga wha pena, ngā luenga, but, o le wha moe au tū malona manu lau ti. O le ale tu ai ngā luenga. Ia maua se mea ai lau. I lunga o le lau po le teipo. Ia ua sili, ua lava le nāma te toi. Ia o kako. Ia e tātou te whitiwhiti ngā luenga. O le ale ngā luenga lea ua whai etu tala. O le ngā luenga lea ua whai etu tala le ai. Ia se tātou wa mio e whapena lava. Tātou whaaftaia i le tua i ngā luenga mana whaama. Rea whaaftala wātu i a whale ali popoli. Tā mruia mo le atolo whaanga sio wa inga i malie. Whaapela a inga sio tolua i ngā ngai fo le whanga. Mruia polo kalame o le o maafu tātu i Flatbush o Kilani. Whaatala wātu i a matili matiasi tā mruia lau sungo lo tu mai le fo i le reita au. Tiu te mawhaiva. Tai au fo mruia tiu te mawhaiva le na yaso. Talofa mo pa anga mafuta mai a Amerika Samoa. Talavatu matile, talavatu fale ali. Mana yel fa talofa fale ali. Pai mai fa talofa ilo na inga malie. Ai te fa talofa ilo inga lon to luenga ngai foka. What a beautiful greetings. Mana yel na. O ka ko fe me fa piko. Fa kalofa me dim fa kalofa inga ko ke kolu ali. Awa le mele ia ila o titilo ia. Malau mai tau le nei soi fuanga le nei o langa o tatu ia. Ele la fo mai lo se tupe mai le tamale lo matua le New Zealand male po Australia po fe lava. Tua i lo le to lua. Ele la fo mai lo fa mai. Ele anga fo ila u ma fingi kupe. Ele anga fo fingi fa ku lo ai fu fa ku i si o kama. Awa le am le. Le ai. Awa o tua nga ma fu fonga nga e tu mai tatu ma fu fa. Ia ele tali mai lo telefone fe mai ai foi ele finge le mai ai foi finge le ka o kinga ai ku lo ngumela le kadia fa e ka ingoi atalavati ali ka te vilo. Good morning from 684 president's holiday here today. Ia va talavatu lika rita au mai na Amerika Samoa 684 ia va talavatu. Ola utala na o me te tupu ele ai masisi atonu ia inga le tupu ai o me te tupu so fuanga bla la fatala vatu matira chi to lili. Good morning matira io patalofa i 99 ni tama mantua le foi wa mata i faiva le taia o le tapua faiva tapua ile na le mnui ai nga luenga Samoa ma tatu uma tatu mai da fenga luenga la fo mata na tu ile le mula a feula le mula tu ile mulipanga ia talu sia nga luenga si utali talu sia nga luenga si afana talu sia o nga si afana a o le fai unga tau sanga al wakurking ki o makua fa le kongo al suenga vesi lo leo le toina wali dal me ufa le ton wai lau chuenga ngi ka usanga mala wa ala u ko mu mai ki fe mai telo e li papa o makwa o fo i fa ya o ngi kelle o me ngakuski ngi ka usanga ale sa we o ki u liva le o le tele o me tus ia o le o le tulanga ho ile vai le o isi tanga tali le si tamai titi fane ia va ya so le o le aonga o tumu le api mua tele le notes na notes na tu se le me se ku notes in fai kau o le difference la nga se le tumu la api tele o me aonga se lo mala mo lo fai tau pe la ka mai mele ka mai kinkiki le o le fai ko o lan ko inga ve mai papa o le mo ko o fo fai ya o ngale mako ke le yo me kusi la o ngi ka sanga le sa ko ki ulva ya o sa ia kan ko o ngo sa ia tanto ya paula mo le life for so fuang ya pena fo isi tamba fo ile le sa tamba fo ile sa lu le
a wo ne le kwa te mo va tu le lipoti a te tiro atu le matua wala lo matua e tau leanga o na fonga le faitau la tu mai o tu se o le upu le sa lunga le vai tele vai tele ingilisi vai tele ngana Samoa vai tele matematika vai tele era on ki kilo ko le lo ma ko fe mai ka ingo e a le ki yo a fa le kongu le li poki o nge waka mai mar ko ole a si aula singa me mai wa fa u ka ya ili i le mele a lo ka li le vai I le kuria ko ka ole a o kuria ko alu i vai kele kuria ko alu i vai kele kuria ko alu i vai kele o le au kele i lopo o fe o vai kele le anu al waile ni le ia nga fasima ku le si kamai o la mo fo ko inga mai io le ang va ai ai la mi or kamai ki le le va ai se va ai po ai la kin kiki vai kele fai ba halu a o le upu la sa o le vai tele e te va pena e pe o le kamai ki la le e la lo no uso na o nga fu a va tu le lipoti ti lo tu le nga lo matual nei wa lenga e tau fa le tonu le vai si lo mtu yo no fo ala tu male upu outstanding e pe la tau okay tu la le tama le uso le ala kama le vai tele ke le yo outstanding English outstanding mathematics outstanding social science mathematics social study for lingua outstanding economics pena te tilo tolo lo matua mai fa pe ale le marka lo ku ave o le kafio la e sole se va ai kupu le malapanga fa mi malkala ko inga e ola fo singa meli se ora nga ki pise mai ke fio va ai le pokile mai e ola me utu lele va ai tu liatu to tongi le pili a ora faile le lunch alenga le o aku makuku fafo longo wingo mele le faile a ora le vai ku al fai ngal fiul fai a ngai ngal ku e fa le su maka al outstanding so le makua ko top o ngai foi o kama kikile ale wa foi medical lo makua o le ku fa lang kama ale just fu tol minuto tale o le tula e fitu le vai o le tao ai ala tatu se ati tatu fa fanga o to fa o to le o le tatu por clame le ta mai se o le tatu li poti o le tatu tala la ta mai o le tau le o tabre ina official vai tau tu mai wa foi la fa fonga e le tau fa ia o fonga fi fa ia so ma le la tau fa fianga o le tau
Besa fai aso mai le to malo paloli vai lo mai to mulin fala ni tao al te lo wati to pio le uto vale minuti le ton tale o le tulla fitui ya leona uspelo fa fonga tatu li potil tau Tatuli poti le tau pe le table in an official vai tau pe shula be do ni le vai le tau talo le tau mo vai ngo sa mo fa mo wina official vai tau e le lima tau sfulu tau ni o au sa vilo le vai tau la o lo ti ai la tunu ma o mai ama le timu a fiai la tunu ini shitimi ai le ye ni la pe ngam fa tu o fa ma sia o vai ngai matu sifo mo mo tu poli fa pia mo no sa e te sifo ale bata sa fa te si mo le fanga wo ini se timu mai timu to va so ai fe lo ma fa e pu fa pena wi mo fa tili ono yai ala so lo bala stofio la to va so ai timu as for no la stonai fa pena foi la sala to va so ai timu fa solo ne ta ape o le motu se la fai fe mai le official vai tau sa ma tu sa lo se la ma tu sa la ma tu si fo a vao ya saum fa le lupo saute palauli le lata anga yatu ina yafu e wo ni so temi mai timu to va solo ai fa fe lolo le ma fa pu fa pena wi ma fa tili ono yai mo sa la fai la so ta la to va solo ai timu mo la stofi as for real mo la stonai fa pena foi la shala to va solo ai timu fa solo ni ta ape. Yeah, Talofa, good morning. District forecast issued by the Samoa Meteorological Division at 5:30 a.m. today. Situation in northeasterly wind flow remains prevalent over Samoa with associated clouds and showers affect the group at times. For today, Upolu, north to northwest, Falefa PM Rono, east southwest, Alebata Safati Mulfanga. Cloudy periods for isolated showers, brief moderate force and few thunderstorms possible. For Upolu, Wednesday, Thursday, isolated showers. Friday, Saturday and Sunday, isolated scattered showers. For the big island of Savai, east and northeast, Salalonga to Saleaula, northwest, Avao, south, Alealupo, south, Palauli, Lata, Tuna, Yafo. Cloudy periods with isolated showers, brief moderate force and few thunderstorms possible. And for tomorrow and Thursday, isolated showers. Friday, Saturday and Sunday, isolated scattered showers. Next weather update will be issued at 11:30 a.m. this morning. Talofa Samoa. O au sa vilo mai to lau sa vilo mai matu sa lo ha fie pe o sami o la tunu. Vai nga te fale mo nga sami matu. O la angel vai to lau sa vilo mai matu sa e. Luas fulu lima kilometer le tu la. Ngalu mauma lua ile lua tesi le lima mita le maulunga. Ola so ta ola solulu no mta polu sivili mai sae e lua lima kilometer le tu la. Lua tesi lua ile lua tesi le lima mita le maulunga ngalu mauma. Mo nga sami mangata fale o saute. Ola angel vai to lau sivili mai matu sae lua lima kilometer le tu la. Ai lua ile lua tesi mo lima mita le maulunga ngalu mauma. Mo le so ta ole angi to lo se mai sai saute lua lima kilometer le tu la o ngalu mauma lua ile lua tesi mo lima mita lona maulunga. This is the morning marine forecast is by the Samoa Meteorology Division. A northeasterly wind flow continues to prevail to affect Samoa marine waters. Northern marine waters for today, north to easterly winds 20 to 25 kilometers per hour, 2 to 2.5 meters for waves and swells. And Wednesday, easterly winds 20 to 25 kilometers per hour, 2 to 2.5 meters waves and swells. Southern marine waters, northeasterly winds 20 to 25 kilometers per hour, 2 to 2.5 meters waves and swells. And for tomorrow, Wednesday, 20 to 25 kilometers per hour, 2 to 2.5 meters waves and swells.
Tala na o le tau e peo na le putia le fisa vai tau le putia le no ia le foi vai o le tau le le tua I fu fang so se fa te singa ia malava singa foi ia o le foi ia solua a tola foi faiva tau tuana ia usta ia tatu fautuanga me le fisa le vai tau ia me se foi la tau ta pena ia tulang masani ia wa foi fa tama soli inga o le ngate fale ia o le foi ia le tau ia ma le ia so ala tatu se atu ini so lai fa fia fiaga o le foi vai o le tau le ni la solua I la mafuta fa fu mai o fela fu spa nga lo o mafuta mai ai ia anga le tua I fa mo mo fu fa uma ia wa fu ita pela ngala tuia ia le ita au mo le aso ia I le usu mai se atu fa fe nga nei mai I le sunga ia so o fa le moe fe mai la fu a tama se ngo
E toi whaatalofa i luta tau atunuu, ai alo mai lua o se whapupunga o talafou mai vai whanua ua mai atu whaatasia, mō lau whaafafunga anga i talatu mua, ua sei niere amatanga le vai aso le tino i tupe e o atu i le iwa se futasi miliona valu se la wafe tala mo i tu malo e wha se furu mo le valu, o isi tu malo e tolu e le i awai o na onisi o whaafita uli sa tula i mai ai, I le saini ina o le seleni e taitasi tesi malivalu miliona tala mo i tu malo taitasi, ua iai le vai ngā tupe wha nganga mo le taise lau 5 fulu tala. A le tangata e peo na nginga i le langolango ina o le toe fo ia tō whanau ia o onga. Ai ua amata tapena i fo i mapolo keti mo le lumana i manuia. O le whaato whala inga le awhionga le taitai o le atunu ui le whilo inga masui o i tu malo, a whailava e iei se tu malo e anga i ese mawhainga whaavai o le whaama i tele nei. E iaia ia inga mawhai ai o ne tauwhia i le malo le whaa wa wino le polo keti se ilunga, e whaa sao i tu uma, ina ia toe so lunga le lei. Tā tātou saini ese le nofo inga le na umanei. Aisea, sa tofu wale ngai ngoinga le tu malo ia, anana fono whaavai. Peitai, ua manatu le whainga malo, tātou o mai whaatasi, a pe foe whaatasi, a mata whaatasi, tau nuu whaatasi, tini whaatasi, manuia whaatasi. E te tau o no o atu ia yuni, yu lai i le tau sangani, ua maea o na whaatino uma, le tupele nei, mō ati na e o lewa uma na uto o maia, i tato mtana wenga. O mori atu aile nganga whaatei tele, ia ono le tāpenanga, wa le lava sa tutu i atu, ma watu le nganga le taimi, le tāua, le taimi o le tupe. O le taimi ina ia o ngā tusa le lei ma por kalame leo whaatati atu. Ai whaafetai le tai au le nei. Wha se furu ma le valu i tu malo uma ua sauni, o le asaini le tai au ma le aso le nei. A whapeta tau te ngawhatia le tūlanga o le tātou pāketi ia iuni ulai. Ia o atu ina, ua maea le tātou iwa sutasi miliona valu se la wafe le nei. O na toi mawalo leo leisi tātou 2 miliona e amata atu ia iuni ulai. E whaafoe ai leisi tātou tala whaapetau o tupu. Nuinga, e te tauna o atu ia iuni ulai, e tau nuu mai au tau whaamaunga e ala tātou tasi tesi ma le 2 miliona le tai au nei. Nara lofia tu le to te lo sui mai tu malo e sainia le nei vaengo le polo keti, ma le whaamue ina ia tari se paia whaamanianga, ua whaasafua mō tangata nuu. O le afo iwa tu ua tuitua le aso e amata i le tūwhatuwhaina o le taise lau 5 fulu tā la, o na o se mafua anga te tau, ma o le a nafa le mata e te ifono, whaapea ma ofisa o fono whaavae. Paulava si swinga la ititia iai le tai au le, le mai ai o le tarunoanga na pō. Sa liu ai le tō whā ono le puipuinga o le tātou whainga malo. Ono lea lo loma le whainga whiwhiringa Samoa i le vai aso fō. Ina ne ia vea le whamatu watu o le tātou se lau 5 skulu pe a maea na saini mene. Nei le tō. E toi wha upu ina ai whapea, o se whatou sina fōi e le vai ngā whai po le whainga malo. O lea ua manatu ai, o le atolo pō le tu ina atu o le tātou se lau 5 skulu i tu malo umalawa. Se ia maea whainga pālota lai titi, o lo o alo atu i ai le tātou o tunu. O manatu, o le mea pito i siri lea na whamaoni. Sa saini fo'i le a au le awhionga le minista le mtanga luenga o tina mata maitai a tina e o awhio anga manga wheso tai, ia ono Paul moe whaau o Julius Tafunai, whaapea le awhionga le minista le mtanga luenga o tupe, ia ono Paul Muripola ana rosa a le muri o, i tupe o le a mawhai o na wha amatu atu, i tu malo e wha se furumale valu, le na awai i le saini ngā 5. Ua whaatulanga mai le tau sala o Samoa i le mai a i o le tauwanga mo se la leo le Pasifika lua wheru ono i le tūlanga tolu. Na manuma alo le tamaitai mai fiti ia ai lava Samoans e ai fo ilona piitanga i lo tātou atu no u. Sa tūlanga lua le sui tau wā mai Papua New Guinea. Tūlanga wha le tamaitai mai tunga. Tūlanga 5 le sui mai le tukuki. I wha ilonga sa tūlau lau wina o le tamaitai na sili le na wha ataranoanga. O le tamaitai mai fiti,
Sa tūlanga mua le tamaita I mai Papua New Guinea, I pālo tailunga le upenga te whailangi. O ia whailea na maua le whailunga whaapitoa, mo le la whaaleanga nuu. O le sui mai le atu kuki na maua le whailunga le tamaita I no mea I pu e ngā ata, whaatasia I ma le whailunga mo le tā leni sa mata ina le whaatino ina. O le tamaita I maitonga na sili I le la le matawhanga, whaapea le whailunga whaapitoa le pūlenga o te ngāta tā whawhau fiti. Mo se tamaita I tau sa afia I te mi uma o whanga soro le tauwanga, na maua le tamaita I mai kiwi pati. E ui le I tau lau o le whaamue o le awhionga ia ilinga noa whianga I maali iso timapu, ai tari tonu li to tele lo tātou atu nuu. Sao la tau mōli mawina le mawalungana o iai tau mawhainga le awhionga ia ilinga noa, na whaamulia I nai, so se tau mawhana ua Samoa. I upu tau mawai a le tasi fo I o alo Samoa, le awhionga ia tau whai le matangi li Tara Jeremiah Allen, na ave matau sara le Pasifika rua whelua lima rua whelua ono, na ia whaafeta ia ili to tele sa langolango ina na tau mawhainga, ai na ia whaamarusi au fo I te maita I uma le Pasifika. To every young girl watching this today, I pray that as you watch our beautiful contestants compete tonight, it gives you the boldness to dare to be yourself, no matter what anybody else tells you. And lastly, tonight, I wanted to share about this word that I will share a little bit more about later in my performance. And it's on the word protectors. Protectors of tradition, protectors of joy, protectors of women. When we traditionally think of a protector and we look at our cultural nuances, often we can liken it to a father figure or a man. But what if we challenge the norm of what a protector is and declared that every one of us is a protector? O le amatanga le vai aso le nei sa tau ai tau nuua I whanua le au malanga le ono mea protections, o le tausala o Samoa, ma le tausala le Pasifika taluai, o a inga, ma e na malanga, e o pongi le whaamue. E le maa a iunga duenga whaapa anga le mtanga duenga o puna o a whaalena tura ma si manga, ma le whaamalunga duenga tau si manga le Pasifika, po le SPRIP. Wa ia iso mea whainga duenga anangata ua fua ina mole matanga duenga. O nei mea whainga duenga, e mawha ia iuna una ia ngā duenga tali atuai I le whaatupula ia ma le vave o le ola ala au ma mea ola whaala fua I lo tātou atu nuu. E peuna sila fia, o le nei vai tau ua I loa ai le telo la au mao I ma manu e patino I lo tātou lava si o manga whaale nā tura. Ua fia o na ola ia I o vau, la au, ma manu ma initiative whaala fua. Ua whailo e se pepo whaamtalanga mai rimtanga duenga o puna oa whaale nā tura ma si o manga. Ua tau mawhai a tiri le au whainga duenga I ala iana whainga pa anga mga duenga whaata atitia. Ina ia fo ia le whaafita uli, mo se manga, saunga le mu. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e tele fuafanga, whianga I male atunu u. Whaafofonga I le Talofa Samoa ma le whaasonga o le tai ao. Asonga fua I aso whareile o vai aso te tasi, mai le ono se I o atu I le iwa ni tai ao. O klame wha su solo la vai le tātu wala leo, e ole a whaafonga mai lu tātu wantunu I tātu talo le tau. Poka mali o le tai ao. O le vale arisa. Ia wo fia. Mo sia fa ma venga. Le whaasoa o mea o tutupu I le malo mga atunu.
Ai alili po tira maketi tai awa sununu. Ti hea o le maketi fungalei i le nei tai au fa malol so i fo maua fa malol so i fo maruia i le mamalu mal pa ia le tātou. Aso whareile māsito nai o loo whai no ai fu o whato anga o ngā luenga ma whaiva o le whilima le au whai whato anga i nā tunu. Le Talofa Samoa o lo whaasara lautu sa o ilunga le 2AP, Facebook ma le YouTube channel. Ai, lala o so o le lalangi a toa ka ilo la ia. Polo ka lambe ma le tua le so i tae o so lua māsito fio wa yasu te tasi o e whaasara lauina i asito nai. Ewa i le musika i le tula tasi na uli. Eva ko e pasa foi le eu consono selinte on sobre mole a uma na camelo le especial le twin brother lo kama o ya sa se fo I tula mo le au mātutua i le tau le tolu. Se i au lia le tula e wha. Tātou e valore i le musika mo le mana vo ngā luenga. Afa le wha kuka o le afiaki. o kale mo e fala ile nyangi ale le pele ku ye le fiu ave ye ki polo ma pepe ye salangi le mai pepa Oi au tu e pi, na huta chuba tu ya oi. Lua api. Le siku whawhanga o Samoa. Matanga, lene maputanga, sapa januina ia o. Ina ia pata sielo ta ainga ai, upitia elona mamalu. Taula ngona ole oli oli, se ainga pou pa vai le loka. Ai lilo yo manatu ko Mary Ann, olo e pau pau e toe sola. Tele kasana o patali mo o ape e sulu ai no foi ma toe foi mai e tu sai malo pa moi moi olo o hatala pele pa toto a ole ase aso ma se itula te toe foi mai e tali o elo ai ka ola ona ole pa elu ole wingo lo mai no pe talai le tua o atoina ai wile sa o sa I ma no e tuli ma ka ia si o ma ni lo rua o pe talai le tua na te le to e lo fania Tele kasana o patali mo o ape e sulu ai la foi ma toe foi mai e tu sai malo pa moi moi olo o hatala pele kai toto a Rease aso ma se itula te toe foi mai e tari o elo ai ka Wama mapai lo uloto le wino le iwa le tamalo a vana Talai le tua wale so uoto ua tele le angatala Ai ona uma ai ko meria ua taunu le mea I o winga ua whaania I le malos o le whaicha anga paatina mai o winga I nosia Tele katana patali mo o ape e sulu ai la foi ma toi foi mai e tu sai malo pa moi moi olo o hatala pele kai toto a ole ase aso ma se itula ma toi foi mai e tari o elo ai
lova o te tula e ma ia o pāhalo ina lo umatia se e uina o langona le mai le mawa umale tele o pero feta ai sa o te tula i ka pātau mai ina ia pāta sielo ta aina le tele ko sanga o patali mo o ate e a sulu ai na foi ma toe foi mai e tu sai malo pa moe moe o lo o matala pele fai totoa o le ase aso ma se hitula te toe foi mai e talia o e lo ai ka le tele totanga o patali mo o ate e a sulu ai na foi ma toi foi mai e tu sai malo pa moe moe o lo o matala pele fai totoa o le ase aso ma se hitula te toi foi mai e talia o e lo ainga te toi foi mai e talia o e lo ainga o le atale na le lo pale tua ua ia whaatau ina iona tangata Ua o fiu e whautua atu I le tamanoa e tia I o le ava le ai o se aunga nau le mativa ma se sae le mea na te maua atoa matawa I misa o ia vale ava na lulu e no manu na lulu e no manu ina ne ino so atu o le la ai o mai le po na lulu e no manu na lulu e no manu ina ne ino so atu o le la ai o mai le po Vai venga mai a dante fiu moa se mal besera la fa ingoina na mai nga lue ya manu o lo au ina wa tule mai le timi ale tu e o le wa to e lu su tolu minuto lu te neli tu la fitu
ia whaafilo ai whaitalawha atu i rei tā phone, rei tā au lei ma le mātingo fie, i le lofa ma le anga leo le tua. O le ua tatu i fo i le aso, o le aso lua le rei, ia le rei vai aso, after i le lofa o le li, ia ua mwhai on au mailo soifua, me se so wola, o mwhai un tatu tapa i lungo mpea umanga lea. Wa o le sa tatu tano fo i tai au, ma fisile te fo i po a mai on tau, wo lu tatu tano nga i o na whanto a mau mai le isto tele, ia tatu wha sara launga nei tai au. O na file na seini ai le whamurianga fo i le miliona tala, o mto le ua 2 miliona, tasi malvalu miliona le wha asifua mo le temina nei, na fila le ana wha benau seini ai ia le poroketi mo i tō malo e fast food valu. Fast food valu, wha iwa ni skulu mkasi tō tolu i tō malo. Ia ona tō leo 5 sutasi i tō malo e tau ni saini ala tō whamurianga nei. Ia pila ona iei le nā whamoi la sadrafi, sau noa ai le fionga le li pānumia, ia whai fwoi misui ala malo, ia e tuina te fwoi se whamtelanga, sau noa ngau tū fwoi, ia tu sa o le fa mo mo le poroketi ia ba ia tu lang foi o atina e mo le mo le o Samoa fatala fatu ia pu fata. Good morning say for manuia ia il tato malava ma lo le uswa i fe au manga luenga ia me se nei fa nau ia onga malo lava fa malo lo si ba tatu isio tatu nu o le o fenga isio te nu o le o fenga ta mai lava le nu le pese o sio te nu e mo le toia lo fanga mo to malava le aso fa mo le mole manu ia le aso ia fa bela foi la lo fantu ia la sunga po fata patala fatu ia lia i aso lofa. Good morning ta fo mduia la fionga mduia tiute ia manga luenga ma faiva fenga yai mnuia por klame tau amata fa solo fenga yai lo fatu. God bless. O atanesi le au pepe tengloa tala falava manuia le unanga le yaso fatiatu mai Wellingtone ia me se foi tu fili a matira me se la tu ainga ia fatala fantu le vanga le tai au ia ai o le tulanga le na pe ona ia nei va yaso wai le ngata ina saini ia le tatu tupe a le tatu miliona le mo poroketi fo io i tu malo. Ia alva se foi nei le wa matai ona saini fa mrianga mo na i tatu tinam te mama tua pi fo na fa ilo atu nafi o nafi le na ina na fa moe ia ma o le la foi fa o le va yaso ia le tupe le ai tolu sala tala mo le pensione ona sule mata sanga nga ilunga ata sia ima ila to e ia fianga tu mau o la to soifua mana ia nai fa mrianga nei ia mo na i tatu tinam na i tatu te mama tua ia te nane foi ia na i tatu uso tua whawhine o tinam tama o lo o a fia ia fianga tu mau o le soifua every month ia po masina te itasi umba nei e tatu polo kete na e mo tatu wha manu yanga le na ia mo na i tatu tinam tama matua ai mo tatu a fo ilele wa e nisio i la tau o lea e fsiringia tu langa fo ilele o tatou whanau a onga ma tau mawhafo i le ia o lo whanga solo pea ia wha moe ma porkala me uma le tatou whainga malo ma le tatou malo ina imwhai on whatanu ina uma fuwhanga nei o lo tapena le tatou malo o wal tatou watanu uma le lautele mai siana i tatou whanau pa tala watu ia Tiliana Smith tala whalava maruia porkala me riaso ia talofa foi ia fa mria toi le tua i nisi o fa mo mfuanga le rita le yaso o le tulanga pe ona yai le fa la bilo fo ile le mtanga luenga o leo ia o le te atu i fo la fa saina sululu masina fa mo uma sululu masina ia o kitopa o le tausenga nei ia wa o topo le tausenga lente nei lua filu sulu ono lulima le sa amata mai ai le tatou whalawilo na po le tatou initiative na ia on le tamwhai lava ina ia tineia ia mafsoso ani foi i le tautau fiofia o le mina mai o fuala whasaina o le whaongaina malona whaatawina i to tonu o le tatou tinu ai manai foi wasa o tano atu na rafi i le whamoe
o lea ua whapena o na iei lango I tumalo manu mawhio anga pe fo ila la fio anga Santa Fia ua matua whalau kele lako lau papatu iai ua sa tu sa o le tilo atu I sa I tolu ale awa tolu leisa ale fio anga le Santa Fia mene tua ia lo matum to ina e o te nia loa pe fai pe fuel ta mai teti ona ole ula vale fe mere manitala sa ngi ko fai mele fia sa nga in ko sini me lole ka pe fia sa ia ai ole lau papa fai lo ilo na sa tu fia lo fai lo mai sa lava ia se fuala au fa sa ina I te tono le nuu male afio anga o sa tu fia sa tu paitea lima se fulu afe le sala o le tangata e na te whaatawina e na te whaongaina ia po le alava ia fuala au whaasaina I to tonu o le nuu o satufia o le sao le nao le ninu ia leo ua whapena o na whaama ite ai nei whainga le lei e lango mai ngā luenga le malo after e tuai le ainga Samoa le oi ia meise alo li luma iava ia meise foi o le fio le tua ia whanana mala inga sa whautea ia te nane foi ia le mamalu ia o te to'o fufatu ia whapena foi le hufitalenga siata ia o le vai malai le vai tima le vai malai ia mapa ia sa tupoitea ia ono lea wha moe taua ia ma lea foi lango ia ua lango mai ai le tulango le wha moe ia le tātou malo ina ia tau mwhai e tu ititia ma tau tineia ia le afia o le totele ia I soni ngā tu la fono nei ia o le whaatawina ma le whaongaina o mea nei o fuala au whaasaina. Te mera wate le tue pi o le ua awhatonu le tu la fito o le awhaoauna I tātou whaapiphianga ia o le lefo I vaenga o le tai au. Samoa
wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau fa la wiloa e fia fia i se tau fa amali loto. Mo le fa mama avenga. Mo oe malau businessi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa toke lau malelalolangi atoa. Iana la leo a mo lima fao. Fa mo iwa tasi tesi maletasi. Iwa lua tesi maletasi. Maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu fa lua ono tasi fitu. Ma fa fesili mo le vaenga o fa la wiloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Time
Vanga le le tau tilo bet sebel wan tele tu pi lo tus fulu lo mi duta le dole tale o le valu ya fa tala vantu fa fa yo na wa male fo mai ma angai me foi ya wa foi ngal we ngal le foi tau mai se foi le ya so fa tala vantu foi nai fa na wa onga ma lo le o sa e ma lo foi le ngal lue te tele la tau le o su I le fale o loa o su fo I su mai safety o le tai o le tau ina le lo matua ma le tua o tatou ale tele na tu pole fale tonu le o le tulang fo le o le me ai tau mafa tatou le e o e fantau a wa ile te before le ua vave le taimi ma tatou watua piki mai le me au mo le tatou I loa ia o kama ngā le ati mali e tu long le whaafonga le ati mali e lava ia le tūlanga fo ile o vaenga fo ile o noa fia ilo soifua malo loina. O tātou fo ile tu polime le o mamai o nai o tātou tinam ta matua o le winga lau tala. Tātou ia le au whantau. Tem fo le uvavel teimi o loko a mai pepa masi o mai le paka mai lo le whaile whapaka le whalawa ma tūlanga whapena. Ia ai manatua ia nei tinam te mamantua ia telefon tulanga o le afianga la tau ia la tau sei fo malolo ina ia ona I vaenga fo ile wa e faila tala le totele la fo I o nisi e whapena ia ngā nuako le whale o loa mai se ta pepa masi mai si na paka ia o sau lo lea ia o le sau ngalalanga ngā o sau a le ai ama nisi a whainga ia o tu o wawe nei le teimi ia o e sau a whai le ti ngalo ia te ore lo matua le suka ina lo ki o lai ia na mai suka ia po e paua o ia filifili ia e awole wha suka inga ia o e sau ala ia kupe ona o lewe titilo le teimi me whapena o le tūlanga le na ia a whaifo e nau tapena I al whanau o tātou ho I ia wha moe Yesu fo malalo ina al whanau a kako sirfia o aku sirfia mo kako iloa ia e mamai tamaiti le lole e mai tamaiti le snacks e mai tamaiti pe a over e le aise a whaina wa our body needs sugar e mo mia tātou tino sugar e mo mia tātou tino sina me ona me whapena a mai awane I sili atu, awane I tenle, awane I ova, lono winga ia asuka, ia a mosina na lole la o stasi o lava tu toran ako, ia a whapea o se vangvole le masima mea whapena, e te tango lava la o e fua, ona e fo I le teimina nei, ua I ai tātou, I le tūlanga fo le ua tātou mwhaiona excessi tūlanga o many of fast food, ia po me ai foi o la kwa mai o mai o ne kuka o mai o vapena ai tātou te leilo po a me le tono na me ai o ani ni me fa manongi me ai wa e me fa manongi me ai ai su enga sa o fai tau mo manta e lo na afia ngai le fatu e lo na afia ngai le tino pe a over pe tau mafaso o ai foi fa mo le fa tenga ma fango viol masima seina over masima seina le me ai wa o tātou te leina in filifili masima seina ona o le taste o le tofo afe mai a oval masima seina ile me ai po le tau mafa e te lelo na afia ia tulanga lo totonga me so fatunga o ma wai fo o ile mai e sotino pa pena fo ile masima mai a oval o ile masima pe over fo ile ona lau metau mafa te lele ava noe e afia ilo fatu pe a fai pela nai ova le masima ia ele ai ma se mea la to ia e fa le tonu ele le masima sainga ele le masima pat e te tauna e tango le fu tanto matua ele o ia la pu atama fainga ia tatu te tala no ai fu nei tao ia wa tala no anga nai mo mia tala no anga na na te fa manatu ia o le ki a sa fu ka ko wa o le si mele te mai tauna telefoni nei tatu tinai foi le fia mene o le inu o le kofe e malos me sala tina foi le o lae fa susu pepe awa fela utala e ia le fautuanga fa fo mai sa o mai fo mai lava ia Samoa ia
tau fiofi le makua le inu kofe o tātou tina o lo whaasusu ala tau pepe. E ilo na afianga i le pepe e fo na afianga e to e man to ka koilo uma. O kofe pe a e mana e popula umi o fa malosi lua spun kofe ko le iputi a te pelo iputi le tu vai mai. La iputi le tu vai mai o le iputi le. Ya e na le afai pu si pu kofe le tu ton. Ai o lo winga la tala vo le wa to tele la to fa pena. Ya a mo la singa vai salo ta ya o mo sinin ko koesi. Ia ai pe manei fo ia le la mo wasesi a mai lona kamanga ta fas ia ba o mesina popo ho le ia sali don popo o e ka violai ia uma le so ba kamai a e tau mafa te fa longo i lo tino e mama a e tau mafa i se me e mama fa taia te fa longo fo i lo tino e matua mama fa pe se venga mama fa le te vero e le umi a fa mai ele i umia foi le fato matale aso era wanga ule oi e va tal fanti le suka mai lo longa mi sala te wainga nai vai lo palauli mo tele sala fai ia me se foi ali sunga ia mau malo mi sala te wainga nai fala siu awa fai lo tala ile e a ma ino longa ma sunga mo malo kamai le makua healthy fit me uma a wafu yo kamai a fita mafa mai o lo kwa o to mai le lau kapis vai le vai tafe ya mai lo le tu to ran falao a voka fa pena foi la ia mo malo i to mafa ia anga ia tu se ilitano e oi o le lau pele o me mana tatu fa so fo me yo me ai me me tau mafa sa o to for me le o le me ai o te lo e ini so la to ele yo o ile tu ai nga o langa vo le le tau fai ai o kai o ke di ka yo ka ma ka ke fa so ini me ile o langa tau mafai sa o ka o la mai vo ka ia ba o le winga la tala o le fa manu yanga le tuai i se tangata ai ona ui mai ni fainga tafa pe ma ona tilo i mea sa te mawhai ilo na aing a bawa i kemi o makola ikia ia uti le whaasoa nei mātua i le timi hui le ua makua le ia se kupe even kemi o afoi o maua le lua sene ma le tasi sene e o i le tasi sene lua sene e te le maua se tuli manu le fale a o le mea sa tausi ai ia tulanga fo le o mātou le temi o mātou la iti wa o le ua i temi na o la iti ia a le ise tupe le mātou si o mātou tamama le mātou tina ia ai e maua le whaalifu ia te mo fua tau ke ai uru fo yo ka fiu ke mi wa ka kua wa ka sau ka ke wo manuia le o langa tau mafai wa makua ka ko fi ai uru asi tu lo fa fonga la tunu o a ui le mātou fale e fke ngufu fa kun makua inga fa ku lauki fa ku se e su minga ko me o e matua pe ka ke valea e le se me ano a o le teimi sa o ta ola mai o kala ki so le e fai mai la kama fu fau e ka fia ola me ase ai go le ai le leisa a o le teimi o le ulu o le fuata ulu mo ta ulu o ka fio lai o le fa ali fu ulu ia na teimi o le fa ali fu ulu ia sa o ta ai lava wa e pa o le me o mo le fa so le li I teimi nei wo ka fia ai fa li fu ulu ai le asonga fu e o ai le sa o ka fia ai fa li fu ulu e o i le talo o le fai ai vai fai lau tala i nā teimi fa so fu i mo tātou whanau a onga whafonga mai ia a le nei la se me ai o i se tupe o me nei fa ali fu fai fa ali fu talo fa ali fu fi pa ua a tole o i pa ua le leile ufi ia o le ulu fu ia o fa pena I la le teimi fo le ua le tai tai ona ia po me vo ma mau yuta me mai italo au fu fo tau e tau wa mo le fo tau le tai tai ma tu e o le teimi o pa la si fo ka unu isi ai oi
o makuale yai ma se ulu ko ma welunga le ulu ma ko ai ngai ko sanga o ngafia a to se luva ya sol fo tau a matalo ale tamala le ulu fo le matu le o fo kamanga a o saka e ke va ye pi va ia fo le kamanga o pe o le fi fe kala ko inga le afi la pe o le saka o fo va ia nga ulu wa ia wa le ulu fa penga e pe lo le afi o le me la fa le vulu ia o me mautino lava ia ua va ia sia ka ko wa mio ia matua ia e fe lolo fe lolo pa wal me ia le ngata ina uli ia pito lungo ulu ia o me fa pena ia a o kamale ulu a ka moko fa pena kamala nga mo singa nga o ile le se tulo fa nga vo ile mai o ile le a pe nga wa o kemi ke manga kua ni me ale nu me fa pena ya ona ina fai ia tu fanga lufi me ale nu vola o mo se pu akele misala me va penga ya e mo wa kuila ia le me o le mai o me lolo fo ile le o se manu o se pu atele ale nu ya kamala nga fi ke le ili si va ya ho ya ma ko ya va kulor kamanga le mai o fa si mai o nga ya kamala lolo nga ya fa ni se tu lo tu tu tong le olo kamalanga ile nga o mo mai si tu lo ko ki afal olo kamalanga e wo e fa si olo ya fa pe o fa va ya shiri mo waskupe di ka uri se ka popo o ne sa olo mai ya e fa pena ya mo le fa si olo wa e ala no man ia le me olo na pi monto il menol nga wo kama fo nga pinga ke mi kinga mo le nga ole wa ho ile ko ke fa ya ku pe la wa ai steak ya soya ke lo au te ai tamana temine pe wa ka ko ai steak ia ai lo wingo le tala ho le fa so mo tanto amu ia o la tan la na fa la fa na ia o to mu ia o tau ma le tau o langa ma le soifuanga o i nei vai tau ua filifili le mea ai ai ua e whaila utala i teimi ia o ula i titi sa o tofo i le o langa le whengata o le o langa le ala woka makua but i loka mawhauwhau woka makua mai ngei ua maua le manuia ua te le swinga o te le mana o lai e sa vavali la ka whanga u le se e vai le au wala le ngoka sa vali e ki muka la ikiki ke ki li manga o ka koe vai ako koe ai fuo mi se me ai si o tatali e o la u le na mau e vai o fatu o le matu vali fat o te le tai ono o fia to e mana o e tofo la ta whanau ia ele tio i tate le kio hoi i le nā teimi i oka la ikiki le tau mawhainga i le tau mawhai mai i lima vai awala utala le whai o ke ka iro i isi le isi vaenga i a o hau i le kai mawhai onga ka ku ua le o langa sao ki sao ki whioka mai e whai roa e le ku inga o langa sao ka o la mai ia e se le tāua but ina leo langa ma le soifuanga fo le sao la mai ai i tua ia inga ma le ati na e ma le ati e tau ati ia e ma le tau mawhai sa lu i eno ka mawhauwhau o le lu i la ngana ka mawhauwhau o ka ngofo mo ka mawhauwhau mai o ke le koe fio o leo langa le lu i mai leo ka mawhauwhau ka mawhai ia whaftai le li i whamanu yanga o maua e tātou malama sa ui mai lea i lea fo i awala ma lea fo i tulanga ia i tulanga pi ona iai wai wala talana la e whai e telo teimi ia e ese le manei o ia i tu ainga o langa sa o lai fo i nā teimi la tau ia le fu o tātou iai nei vai tau ia ai o le tala no fo i nei mea e langa o e se ufia fia kalangoi la fo i le soifuanga fo i le sa o e whaila la utala wa rene e umala utala ale nei la stupe wai e ila le taimi o makua fia ai mele leia ke lori ke mile o makua le si kupe a kol vea so le stupe a ko vai se e lengi pe o ko va ai le steak io pe a ko vai se e lengi ai mo o se e lengi a mo vo la se e lengi kamanga amorkas pe mo vo e lengi fa me se
po la po fele po vese me e mo ma yise e leni o le naso awa wa ilo le e leni nei va tai au I o e leni e fa ila sa e leni nei va tai au va le siaso e leni le siaso e o tu la sa wa u tu e leni e fa al venga de ling oi vanu le popo fa sua ki ke fa longo ai PDS yang ke fa longo o le popo sa fa mo yang o mea umane o me sa ka o me le kimi o le ta u le na o loka o le olanga ni e ta te o mai ai me ma fai ona to instead of be a fai nei o le ai le me o le ali option down fai ie a wa o le yang nga sa ye o le popo ke fai ya ko po le al fai mai le kelo yang e ko me ai pa u lo le pe ko me ai umma ka mo le makua mangongi ya ma ila le len ke fa long lo le kala ngal ko inga mai na fa so le ulo ya da la fa pe se ko mo ai ro mo ya ma le ulo la fa afa le mo fe mai sa le va ko le gi fa so le ulo afa le ulo la po o le gi va lu se popo e fa il mo mai ya ka mo ila la pele kamala ngai ku le sen yangi mako man masima wa ku ro ma le popo oe de se me toi a le finga fu le ling ya on ngi kemi wa ka fili e ling ya ka wa ku fa le love mai ai le ling le ocean queen ki le ling fu le te lilu ne tahu mo le la kuma fu fa o le ling ki le lo ka o le ling pi si nga ma ngai ya yo ngai ai mi le kemi ya e ling ya le ling ma lo le matua nuti ku se o ke me la ura me ai ku se o ka ka piko sili nga laki me ne yo o me ai fa pe ya so ya o tanga te muli ya awa fo yo le pito ila lo le to e nga la ila lo nga la ka ki o me nguki nga ele india a ma wo singa fa si ele fo le to ina ma lo matua wo umba ai o le lau tele ya sua vai ya ya o le lau pele ya o fo ina le ise nga awa o le pepe ele ngata na ni ani isi taimi ai nga o fo isi taimi i ke me fo le lo bale ai se kupe pe ala le kalonga ka le se kupe e me fai nga fai fua le me o mau kengi me le lau pele le me o le pepe o bako ha mangongi banga yo ka ko fia ko fo ai ya ai o le ya ile por kala me ale ala television TV va me tu ibe o le vai yaso ne spoil le ala fasala wina tata por kala mena ya o le por kala me o fa ngo ina o le tu normal o meki ya tata por kala mena ya o le tu normal o meki o le ato e te ta ya tata itu ya i le nga se senga o meni o tau mafasa mo ba tu tele tanto e tau mafale vai salo mo tau telefone o ya alo lo pe fenga faile le vai salo ala tata nga ku ko le blend lo le ano le niu ya o wala fa sa mo vai vai salo ya ba e fo ngi me o plenta me machine de ya ka mi ya ile anga o kalimo le mole ala vala fo ile le ala fo ile le fai me le mole ole niu le lau niu ya mai lo le va wai le mole niu o me o malna le ala fa ali tata programa na anyway silango le ute ya tu tatu te mi walu tana no ma na i fo fa sol le ta ya le wa 5 minuti le uta nei valu ala tatu to nga ya tu fa salowino tatu telefone
E toi whaatalofa i le tātou atunu u, ai alo mai lua o se whapupunga o talafou mai vai whanua ua mai atu whaatasia, mō lau whaafafunga anga i talatu mua, ua sei niere amatanga le vai aso le tino i tupe e o atu i le iwa se futasi miliona valu se la wafe tala mo i tu malo e wha se furu mo le valu, o isi tu malo e tolu ele i awai ona o nisi o whaafita uli sa tula i mai ai, i le saini ina o le seleni e taitasi tesi ma le valu miliona tala mo i tu malo taitasi, ua iei le vaenga tupe wha nganga mo le taise lau 5 tala, ale tangata e peo na nginga i le langalongo ina o le toe fo ia tō whanau ia o onga, ai ua amata tapena i fo i mapolo keti mo le lumana i manuia, o le whaato whala inga le afionga le taitai o le atunu ui le whilo inga masui o i tu malo, a whailava e iei se tu malo e anga i ese mawhainga whaavae o le whaama i tele nei, e iei inga mawhai ai o ne tauwhia i le malo le wha wa wino le polo keti se ilonga, e wha sao i tu uma, ina ia toe so lunga le lei. Tā tātou saini ese le nofo inga le na umanei. Ai sea, sa tofu wara ngai ngoinga le tu malo ia, manana fono wha vai peitai, ua manatu le whainga malo, tātou o mai whatasi, ape foe whatasi, a mata whatasi, tau nuu whatasi, tini whatasi, manuia whatasi. E te tau o no o atu ia yuni, yu lai le tau sangani, ua maea o na whatino uma, le tupele nei, mo ati na e o lewa uma na uto o maia, i tato mtana wena. Mori atu aile nganga whaatai tele, ia ono le tāpe nanga, wa le lava sa tutu i atu, ma watu le nganga le taimi, i tā ua, le taimi o le tupe. O le taimi, ina ia o ngā tusa le lei, ma por kalame e leu whaatati atu. Ai whaapetai le tai ao le nei. Wha se furu ma le valu i tu malo uma ua sa unu, o le asaini le tai ao ma le aso le nei. A whapeta tau te ngawhatia, le tūlanga o le tātou pāketi ia iuni ulai. Ia o atu ina, ua maea le tātou iwa sutasi miliona valu se la wafe le nei. O na toi mawalo leo leisi tātou 2 miliona e mata atu ia iuni ulai. E whaafoe i leisi tātou tala whaatatau o tupu. Nuinga, e te tauna o atu ia iuni ulai, o tau numu mai au tau whaamaunga e ana le tātou tasi tesi ma le valu miliona le tai au nei. Nara lofi atu le to te lo sui mai tu malo e sainia le nei vaengo le polo keti, ma le whaamue ina ia tari se paia whaamanianga, ua whaasafua mō tangata nuu. O le afo iwa tu ua tuitua le aso e amatai le tuwhatuwha ina o le taise lau 5 tā la, o na o se mafua anga te tau, ma o le anafa le mataitai fono, whaapea ma ofisa o fono whaavae. Paulava si swinga na ikiti e iai le tai au nei, i mai ai o le tarunoanga na pō. Sa liu ai le tō wha o le puipuinga o le tātou whainga malo. O no lea lo loma le whainga whiwhiringa Samoa i le vai aso fau. Ina nei a vea le whaamatu watu o le tātou se lau 5 pe a maea na saini mene. Nei le so. E toi wha upu ina ai whaapea o se whato sina foki e le vai ngā whai po le whainga malo. O lea ua manatu ai, o le atolo pō le tu ina atu o le tātou se lau 5 i tu malo umala. Se ia maea whainga pālota lai titi, o loo alo atu iai le tātou atunu. O manatu, o le mea pito i siri lea na whaamaoni. Sa saini fo i le a au le a fionga le minister le mtanga ruenga o tina ma te maitai a tina e o a fio anga maanga fiso tai, ia ono Paul moe wha au Julius Tafunai, wha pea le a fionga le minister le mtanga ruenga o tupe, ia ono Paul Muripola ana rosa a le muri o, i tupe o le a mawhai o na wha amatu atu, i tu malo e wha se furu le valu, le na awai i le saini ngā 5. Ua whaatulanga mai le tau sala o Samoa i le mai a i o le tauwanga mo se lalele o le Pasifika lua whelua ono i le tūlanga tolu. Na manuma alo le tamaitai mai fiti ia ai lava Samoas e ai fo ilona pi itanga i lo tātou atu no u. Sa tūlanga lua le sui tau wā mai Papua New Guinea. Tūlanga wha le tamaitai mai tunga. Tūlanga 5 le sui mai le tukuki. I whailonga sa tōlau lauina o le tamaitai na sili le na whaataranoanga. O le tamaitai mai fiti,
Sa tūlanga mua le tamaita I mai Papua New Guinea, I pālota I lunga le upenga te whailangi. O ia whailea na maua le whailunga whaapitoa, mo le la whaaleanga nuu. O le sui mai le te kuki na maua le whailunga le tamaita I au no mea I pu e ngā ata, whaatasia I ma le whailunga mo le tā le nisa mata ina le whaatino ina. O le tamaita I maitonga na sili I le la le matawhanga, whaapea le whailunga whaapitoa le pūlinga o te ngāta tā whawhau fiti. Mo se tamaita I tau sa afia I te mi uma o whanga soro le tauwanga, na maua le tamaita I mai ki wipati. E ui le I tau lau o le whaamue o le awhionga ia ilinga noa whianga I maali iso te mapu, ai tari tonu le to tele lo tātou atu nuu. Sao la tō mōli mawina le mawalungana o iai tā mawhainga le awhionga ia ilinga noa, na whaamalia I nai, so se tā mawhanau a Samoa. I upu tau mawai a le tāsi fo I o alo Samoa, le awhionga ia tau whaile matangi li Tara Jeremiah Allen, na avema tau sara le Pasifika lua whelua lima lua whelua ono, na ia whaafetai ia ili to tele sa langolango ina na tau mawhainga, ai na ia whaamarusi au fo I te maita I uma le Pasifika. To every young girl watching this today, I pray that as you watch our beautiful contestants compete tonight, it gives you the boldness to dare to be yourself, no matter what anybody else tells you. And lastly, tonight, I wanted to share about this word that I will share a little bit more about later in my performance. And it's on the word protectors. Protectors of tradition, protectors of joy, protectors of women. When we traditionally think of a protector and we look at our cultural nuances, often we can liken it to a father figure or a man. But what if we challenge the norm of what a protector is and declared that every one of us is a protector? O le amatanga le vai aso le nei sa tau aitau nuua I whanua le au malanga le ono Mere Protections, o le tausala o Samoa, ma le tausala le Pasifika taluai, o a inga, ma e na malanga, e o pongi le whaamue. E le maa a iunga duenga whaapa anga le mtanga duenga o puna o a whaale na tura ma si manga, ma le whaamarunga duenga tau si manga le Pasifika, po o le SPRIP. Wa ia iso mea whainga duenga anangata ua fua ina mole matanga duenga. O le mea whainga duenga, e mawha ia I una ia ngā duenga tali atuai I le whaatupula ia ma le vave o le ola ala au ma mea ola whaala fua I lo tātou atu nuu. E peuna sila fia, o le nei vai tau ua iloa ai le telo la au mao I ma manu e patino I le tātou lava se manga whaale na tura. Ua fia o na ola ia I o vau, la au, ma manu ma iniseti whaala fua. Ua whailoi se pepo whaamtalanga mai le mtanga duenga o puna o whaale na tura ma se manga. Ua tau mawhai a tiri le au whainga duenga I ala ia na whainga pa anga mga duenga whaata atitia. Ina ia fo ia le whaafita uli, mo se manga, saunga le mu. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e tele fuafanga, whenga I malea tunu u.
Mama, is daddy home? Why are you crying all alone? Grandma's tears has turned to stone, but I'm all alone. So mama, isn't daddy back? I'm getting scared and that's a fact. Why are we all just like that? Oh, I'm done to the ghetto. No, this ain't gonna set you free. One day I'll have children of my own, but I'm afraid they won't have me. Daddy, don't go out tonight. Please stay home till morning light. Me and my don't feel right. Please hold us tight. So daddy, why did you go to work when you know just how much we love you so? Please come back tomorrow. You're giving them guns in the ghetto. They'll set you free. One day I'll have children of my own, but I'm afraid they won't have me. Mama, isn't daddy home? Why are you crying all alone? Grandma's tears has turned to stone, but I'm chilled to the bone. Mama, isn't daddy back? I'm getting scared, and that's a fact. Why are we all just like that? Oh, I'm glad they're giving I'm guns in the ghetto. Oh, they say they'll set you free. One day I'll have children of my own, so but I'm afraid they won't
Mato Day Masaya, Owa Panga Secondary School, 60 out to a beat. Ole tabla wanti le tui pi ole ua fatonu le tu la vangu le vai ngole tai o ia fa tal fa tum fa mango atu ia tatu tinu fa fonga ia malo le sei fo moa ia malo foi le langi ma fa na fa ma mai le tatu tu le tai o ia o follow from fa tal fa tu malo lo sai malo foi ia le tau fa mai nga wenga ia le foi ia so ia fa tal fa tu ile so fa se la ia twin ne fo ma fu ten ne fo vai ngau le tai au Talofa twin malo le sai ia malo fo lo so ni tai au ia malo le so fo man via ile ni vai ngau le tai au fo tia ia tel tonu lo o man via me o mai le lofa ma le hang le le o le tua ia o se tai au matungo fie o le tai au le aso ful mal fitu le ni o le aso lua o le masino February ia ile nei foi te sanga lua felua se fulwono ia ile te tua male nanga la wala leo si fongo Samoa ia ile nei foi tai au ia wa mata foi on usumaile to tele ia manga i mai foi tu te foi ma faiva le nei foi a so lua la tu ia fa tuanga masani lava ia te tona lo songa le mu ia me sai ia o le maua pe o le ono sai anga ia tu foi le momolino le fanawia onga anga ia tu le na ile kolisi molunga singa tu Josefo mana ia le kilia o le alwaku le anga i voi le kolisi o le foi mai la o ia ga lo fala le mo ale mo o le loto onu sai ma le fa pale ma fa pe na foi ona a fa pe o se kanga kanga fa se loku foi le kai au sa e ka kalo foi le tai au fa ftaile tua wa mawale nei tai au fo male nei aso fo le se me ke popole fo le se me la ya ku ngalunga i foi lunga le wala le fa ia ngal wen fa malo tu tanga wen o leo
Ia, e le leo ina i le manga whāwho ina i vai moso utanga i alafua. So mai le lua leo ina i vai moso, ia, i le manga whāwho ina i vai moso le sawanga i funga lei, ia le aluanga i vai mea, ia ma le aluanga i vai moso, ia ma le sawanga i vai moso uta. Ia koe sau foi koe maua isi leo i luma o le SMI, ia o le si foi leo i luma o le whamajo, ia o le tūlanga lava o le malu puipuia, ia ma le saunga le mu, o si o tātou wātu no ia i le wanuwhi maranga ai. Ia i le nei tai au, ia whalonglongo bai foi, ia malo ale whaasoa, malo foi le longo puia li o le tātou wātu no, ia me se foi o le toe tau whangu foi o tūlanga o le whaiva whaatautua, whaiva lo filima foi o le tamatane, le pese, le whai mei upo le pese foi le tofi le tamatane, ia ma le tangata foi le whampena ona whiangai ma le whatu ainga tausi, ma nei ai o lau whaasoa, me se foi lao leu whapipi ia toi ma le tātou por kalame, foi le o le tu no mare umeke, o se por kalame tā ua, e toi whawhangu a walena e taltanoa tu foi le i le vaisalo, ia ma whampena foi ona, ia taltano foi o le atu loa si o tātou watunu, me se foi o le malu whawhonga, e le ngata i tātou tupulanga, ia me se foi o le o mamalu anai tātou whanaua onga, le alala papa au i Samoa, ia e o se great exposure, foi le mo nei o tātou whanau foi au mau ia tunu mau, le fimna o e avulingoa. Au ina le ngangana o le anganuu manga i whanua si o tātou watunu. Ia ile nei foi vai tau e mese o le nei vai taimi. Ia, malo le sai mai tau le uso. Ia, le sa tanoa tuli tai au i le tau o vaenga nei. O le fisa utala noa tu i leni, i le tai. Oi, i leni. O le o manitua pe al vasona i le amata i le foi le kalesia katoliko le falaina ia o te lo foi tasi le o le a te lena ia foi i le masina si ia le foi le masina fo ia ono tulanga lo ia le foi vaenga taua o le kalesia katoliko wa pe o tai o le ia le mo foi le twin lefu o tai o le e amatelia foi le fo longa na le kalesia katoliko o le asolulu o lefu o Ash Wednesday. I le anga nuuala ia ma le anga i whanua le Kalesia Katoliko. O le asol nei o le asolua. O le asolua e pi e tau o le Fat Tuesday. Asolua la poa. E ei fui la lona ngana masani na i tonu ai o le Kalesia Katoliko. Te le tonu le mai momfa fonga mai lu tātou atunu. Ia i la tau fo i o le Kalesia Katoliko. O le asol nei e tau fo i it's Mardi Gras Day. So i le wing on from talanga le Mardi Gras. O le aitele. Ai la poa. Usa o ngei e ngaka i lo makua i ai ar me ngakai tu lo fa fonga mai le atunu. Usa o uma me ai o le povi pua meat, every kind of meat. So you have to be usa le asol nei o le feast. O le feast la poa once I amataloa le avulingoa le asolulu le lefu. Ea ona tia I umala ia we falaina ea wa feeling of ia le ana pongi mai fa pena le ai lava ma se sia tu langa foi lele o manufasi tu lo fa fonga mai mesel ni tai au e to e tau mafa i se tanga katoliko ai pe o vaenga na e a fa pe o le tanga katoliko ia le fa fonga mai e ila le si ai nga foi va pe fa ingi se ka ko fa lai ma moi fa ingi se ka ko fa lai si pipi tu lo fa ingi se ka ko fa lai mo usa fai se to ainga tau maftanga me nga wala ina ta wali o le so lual nei before when Ash Wednesday it's Fat Tuesday usa ka ingurki heavy lunch heavy dinner heavy one side ta lo le tu la fulu do le po anani ia wa matalia lo ia le so lulu le fanga fulu ia po le fulef o le aso foi le twin o le ale umi o le aso le ale fanga fulu o le ia le umi
O wa ole fanga fulu lava ia ole na mai foi tonu e fast fulu aso so ole fanga fulu le na fast fulu aso ia itu tonu fast fulu aso na e ono vai aso usa lai foto mai ai le fai ungol masina o mati anga il vai aso mo a perila ole vai aso mo lau a perila ia le pa u ai le Good Friday ia ma fa sono to ia le seta ia tulanga na e pe o isi na fa mo foi e te loa i so ole va o tau sanga e ia events foi ma me o malen fa tulanga e o se pe o malole back to school so ol fa mati o mo fa mati ia la se sa wa ia mo fa fulu le kali se katoliko e seta ia asautina si singa fua fa so o se ka ko ke si singa fua ro umarol kausa sa ole le ia la tala ia wa ole si vanga ole masina le fe sin pupu ia valuaso ole mai ai la so salva so fo a stona ia so forele le fanga palo tela so lo fitu lo valu ia tawulunga le masi a so mo lo la sa ia ola sa mo fo la masina mati ole tawsanga fo ia le ia le na fo i pe ona ia fa tulanga na o aso le masina le nei ia o neto sanga ia mai se masina nei o February neto sanga lua se fulu maleono o tuan bele o le fanga fulu ani twain wa pe o ile fe mai el me ta o fanga faita ulanga sacrifices e ila ni si foi le wa o te loi ni si foi le wa umane ia le fanga fulu ia mo swa te tinga faingo fia a fainela i stanga tai e toma fai le tapa ia e ila na sacrifice vole fa pe ole atu mo le timo le fanga fu e pe ia isi umane awa vole to tango ia ia e moni le so nonga futi ai vai ngana awa pe o le fanga fulu e ia fo ile vai ngana te linta o le mako e kalesia mo moli o me fatinga usa o me fatinga ya fatitenga la pelo na tu ainga on matu ainga la o tausanga umai o me fatinga e mo moli i to tono vai tausanga fang fulwele to ye se meat usa le asol nei e fa nga mal fulisa usa o uma me le fulisa so se ko nga meat le fulisa pe no tawa fa nga o a matelo le soluru ngau e lengia we vai le tonu lan matou fale ngau pusa e lengia la wa le sfulu lu va luanga le fai lonto e tau mafa pe tau sami se a velengo se anon man fasi e pe o traditional matou ai sa o te falua ina lo fina ngalo inisio le atunu e isi o tanga o le sio matou e kale se fai vai fa pena e sacrifice le tau maftapa o le tau mafofo o le malosi ai umai fa wo umai le to tango fia wo ke alfa me wo lost the interest be wo le to fia pe la ona ia le si o manto tina matua fo te mi o soifu ia o lom kwa malosi o le to maftepa ila le sta usanga te alfa me wo el mak vai ko ko rusika ngalo ya mato o lo fa sacrifice lom tu e tono le fang full ai umai fo wo uma le seta wo vai tau le seta ya fo lengua e to e te tala umai ia o me fatinga ia na mor ai umai fo vai me wo to e vai me wo ino vo le manongi le tapa mal sikaleki e pe o isi na vai nga e vai ta o manto vai e si fo me fatinga fa pe e au le ko ingupia le ko lo sikaleki polisi vai nga o le e isi tanga te fu ye fame uma le fa vai ono vai aso fanga full ya le fa male ava pole so sa pe e fa umile ulu tu langa foi le o lo me fa tinga ke le ko au le ku se pe o lo e alu to afa man tu langa ka e alu ko afa pe o la wa le ia ma se sia me nga le fa mo usanga fa mo nga le di ia e pe yo nisi na o anga nu foi o le matu e kalesia le ala amatelia ile aso ata ya ia o te lo le taloranga na mai le dei foi vanga le taia tu sai mal le tasile vanga tau le kalesia katoliko ia o te lo le na Samoa la langia to le ile hanga nu le kalesia ia lo no winga ia o le tele foi la na ia tatou fale inga
ia o tasi le vaenga le ua matau tunu matai o le tulanga fo ile ai ia tele ia fle inga o le a tilo i le vaenga le o to tele ia o le fatutuanga katoliko le tatu tino ala tatu wasai sin tatu fa fifanga to tele mai fa o tatu klame le Talofa Samoa le vaenga o le taiao wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi male tasi. Iwa lua tesi male tasi. Le tasi o fitu tesi male wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi, le si ufofongo Samoa, numero tasi. Le se whaalau iloa mai le tantou le teo le si ufofongo Samoa, le tuipi, ia, anai vanga taua na mo le tantou vanga le maketi. Hea whai ei ne whaalau iloa, ia me se fwoi ni whaasirisilanga a inga, whapena fwoi bisisi pikampili, ia tēnā fwoi mtanga ruenga le tantou malolo avnoa, le tantou nanga le tuipi, whaasotai le vanga le maketi, ia polo susa mai le tātou ofisa i nei le pensula manu whaafisili mo vaenga maketi te matai a Corinne ia mala to vaenga ia wa foi ia le tuinatu le unanga mo lo si fia ai fatalo fatu i si vaenga le malanga tu i sala faia ni tui ele stamo stoino la manu ma siana
Malanti ma io le fionga le official lango ia la manu wa o le sunga ia la manu le te ia le tanto wa vainga insinia le malanga ia o lo va lua I fo I malana fai lo tusi le sunga ia sefo ia mala afta vale au shona ia sa le ai ke lo e o lor ko kolu le masalo lo ia lo ia masalo salonga foi le e mai sel tato office I mulinu nei ia mai sel voltina mtu le kalisi ia mau e popole ia pe ol to lu le ine me ane wa olena bala au mai foi mai uso lena anga I se atu to tolu ia la tu pasese suwa to fape to lima le potina le sa nei tasio pa anga la vale le na failo mai to fa ia fa me to fa lo wa ku ka vale o le fisili la po el to fa le o pa le na mai nei la vale le sa titolo ato fa pe o le fionga fo ile le fisili lango le o le fo o le malanga le sala fa ia la lo pito I lo mano fo la no la au tafane o la fe mai po le po lan fai tusi la fe mai a foi 1 milion fonga ia fai lona sei o ia fai lona sei ele le pe fa pe o se tamaitai ele anga fa pe se fai rasta Ike o se seka ka ko se fai rasta ai le poti la tamai ali atoin pe o le wo tu tavale na I malua le si fu tavale o paranga le tanto le tio le so mai a wale na tal no mai I fe fo I vai tele le tal no mai o to fala on ala la na le si pa anga le fe mai na tituloane ia ala ua to ono a le sipile o tu ia mai to lua la no foi tu mai to lua la no foi tu mai tangata fa pa e fa usina ia fa man via tu le inga malanga tato vainga insinia ia o ilan to foi mantua o vainga nei o insinia ele mo fai ona fa fongal tanto atu no ia mamai mo mai foi ia e au noi ma tanto supporting services nei mantua tanto ia na ole pawan mga wenga le tatu te malam mai ole longo puia li ole tatu wa tunu ia ma vaenga I tonu ole ano fale ole nga wenga ia a ole tanto vaenga insinia ia pe la tovia le vai vaenga foi e fa walesi ia vai on fa fonga mai ai al moteli sala fai manino ile ki o al ko ingo mai ia ole tamamu tua ia sua ia meseniso tanto pa anga foi il mo tele sala fai e pe la ol tanto wa vainga na ol insinia la nga ia tu mo tele sala fai ia fa pena la vona le lei ma tu ina tu le unanga le lei mo le tanto wa tu no ia ma a me se foi o polu nei wa le sina I tu e te lo ia tanto vainga insinia sa le ia fa mo ia tu ia al fa malanga le sunga la manu ia me se foi ia o le mus foi an shon ia fa pena foi tamam tu ia sefo oi, tamam tua Pe ala tamam tua na ma le sa fa. Ia sa o volto utai ale o tato wa mtanga wenga ia me se foi e o to nei o lo fa penao na man wia volta to mtanga wenga la to wia fa man wia ele maranga atu I le moteli se la fai o le ta sanga mo le sunga ia au shon ma se fo vai fa le ia la man ia vai lona saunga le mo e tala voi le alto ina malun tu vai fa le show te o le lo o fa le nga lima ina verka vale ia ai fa malo atu tanto mantu no ia le usu mai foi e to telinga wenga e inisio na ma futa mai lungo le o tele e onisi foi nawa fe ngai ma futa mai tonu fale fainga wenga ia fa manuia le tu me se e la tona e a folengo supermarketi e a o fale o loa o businessima fana po tonga tu mo tile ama televanu ia fa malon fa talofa tu ile tanto marketi funga lei Wende fionga ia utu ia mal tanto vaenga le ICC male tanto ofinga le marketi ia sa le ole aso ta le fa mo o la to e il tanto le poti masan tanto marketi pe fo nei nei vai so ia mai se ola se ferole male a se tonai
Talwai ona ini so tal program fanga solo tu nanga le tu pi taliva ia o tatu tala mai wale si fasar lauli to fa malo ni sila ia am fa solo ni so tal program ni tau natu ia tau lunga tatu Talofa Samoa ang leile tu ai fa matiute ia o tatu tinu ia me fo la singo to le ya so ang le fo le tu ai lo sunga twin tai manu ia le ya so ia me se ia o program fanga solo Wati to fitu minute ona tale ole tu live la fafiato ia sunga ia poasa ia manfa fianga ole tau tino mai